Kechala, bang yo kali tum non pabin pen, pata pun ko. Lahai chot pun kotang itum ang, baki la commissioner ang dam pen, registrar bang itum, pabin pen. Neli kedengpon abangke, sonni ansi nelitum dengponlo, ison abangke leadership training si nelitum dengponlo, lapen isi abangke nelitum la kedamtang apor sitame penan asai nelitum klemponbom, dengponbomlo, lasi nelitum labangso sonni abangke nelitum la logo abang chelar nangkoklo, athe logo chelar nangkok athe abangke nelitum la West Karbi Anglong Labour Union labangke nelitum kedamtang apor ke mesenji aphansi nelitum mathaponbomlo, sitame kachetonte dokok apotsi pini abangke nelitum hala kopilo pupo, Dercha lapen ke Krot abangke West Karbi Anglong neli committee hoi pen abangke larpon nangkoklo, lasi non nelitum kedengponji abangke hala pilo Randa lapen Kuruni, lasi ilitum la labour aron ateng pensi ilitum klemdampon nangkokpo, laptang apor sitame halapu Bidya Sing Rongpi akehai pen abang nelitum kachetonte kedokok apotsi pini nelitum neli committee chehangsi nelitum official ateng pen lahai denglo, athe ilitum song aron kachejai pulote kejui aphan kali apotsi ilitum mesen pensi ilitum klemdampon nang. Lasi pini abangke alamthe paklang nangkok lapulo. Hala East along kedamtang apor Central Committee Secretary pusi pulo, alangli Raising Milik abang aning hang pen klemtha ber apor dopik hangyanglo. Sitame lahai apotsi ilitum abangke pini West Karbi Anglong neli committee hoi pen abangke chelardun nangkoklo, lasi pini pen abangke nelitum ke Labour Union lo pupo, nelitum la one KALU pu abangsi ilitum deng nangkoklo, lasi kachinghon Karbi Anglong arat atum aphan sitame kachiningri abangke lalo, athe ilitum Karbi arat lapen Karbi Anglong arat sitame isivet si do nangji apotlo, sitame kachetonte kethedung apotsi nelitum labangke pini rat aphan pachini nangkoklo, rat aphan paklar nangkoklo, lasi nelitum kechokche kelele do-an sitame kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame kadiya-i aphansi neli West Karbi Anglong neli hoi pensi machini ponlo. Lasi abangphutin atum sitame nelitum sita labangso labour a-act aron ateng pen keklemponji aphansi kamathapon dolo. Jongsi hala Bidya Sing Rongpi along jongsi neli dodun pulote kechokche angdeng abangke tanji, li-un-e uji pu alamsi neli mathadamlo, lake 100% neli chematha-etlo apotsi pini abangke nanglitum rat aphan kachiningri abangke neli lar nangkoklo. Lasi thek-an un-an pen aron along ketok ateng pen keklemponji aphansi neli rat aphan pachinisi neli nanglitum aphan la-ansi neli aphan. Pini tangte nanglitum pini ajamek la leadership training kedengpon along ke la nanglitum kedamtang amen kachirtang pen kelarponthu pu lo ma? Lasi kedamtang apor atengsi nelitum kelar nangkoklo. Lasi nelitum la flag banner pen chenglok sitame non pini pen non kevangji pen lapen an abangke nelitum abangke la Krot lapen Dercha abangke kalidetpo. Non nelitum kevangji pen lapen an abangke la Kuruni lapen ke Randa abangsi nelitum paklangpon nangkokpo. Lapen nelitum abangke la Labour Union abangke 2019 pen kachejapo abang kalidetlo, neli West Karbi Anglong neli masi establish lo apotsi 2020 kacheja abangsi nelitum un-an pen pangtangponji aphansi korilo, lapen hala 2019 along kacheja atum sitame kisuman atum kachetongdunde atum ta dolo, sitame la mo apor si chinipo, sitame pini pen abangke neli mesen pen ingthuponpo, lapen ke kedamtang sitame do president aphan parjuje pin akam alamsi secretary abang klem aret titi hala East along ta. Lapen West Karbi Anglong ta son thom son phli nangkedeng lason dolo sitame neli lahai ta pudundedetlo. Lasi non kevangji aphrang pen abangke kipudunji akam ta avelo. Apotsi nelitum ta thek-an un-an pen ke kachejaji aphansi nelitum committee angbong sitame kachepariponji aphan un-an pen nelitum pu bidi sori chepachoiponji aphansi nelitum pini ta chingvaiponlo, lasi kevangji aphrang sitame la-anso si bor-iponji pusi nelitum kadokave committee atum pen ta chingvaisi nelitum laso alam abang klardak pen dengponlo. Tangte pini labangso amei kangnipon along arpu kachelar lahai do ma? Arpu abangke nelitum ephong atengsi dothe. Ke neli amarlo Manav Kramsa lo, lapen Vice President lake akehai Borson Kro lo, lapen ke General Secretary lake akehai la Ajoy Teron lo, lasonsi nelitum bang 12 pen bang 15 la executive kadokave pangrumpet pen ke nelitum la West Karbi Anglong along ke 250 an ke nelitum along do, lasi adhok atum ke bangve atum kedo sitame methang methang akam pen alanglitum kachi-un-e jok amatsi komchet lo.